Srangsalo Sabrum Laharni Dak Bangla Chomoni amchaio khungnwi bike malkhung nahar lalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimungni yagulo Sabrum sakam nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba borokni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Tepania sakam nogo. Sago dukhu manairok wngkha Sabrum Kathalsori amchaini Chondon Das tei Santri Bazar amchaini Kartik Mok. Lahar patimungni koktwma mankheno Sabrum sakam nogo thangwi sogwikha borokni nokni borokrok. আমরা 2টা 10-এর দিকে খবর পাইছি, তারপরে একটা কল করছিল যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ডাক বাংলা চমনে। তারপরে তারা দুজন, আমরা উইন্ডেড একজন পাইছি, চন্দন দাস, বয়স আনুমানিক 25, বাড়ি কাঁঠালছড়ি। আর একটা হচ্ছে কার্তিক মগ, 32 বয়স, বাড়ি শান্তিবাজার। তারা কি দুজনে বাইক লইয়া আছিল? বাইকে আমরা ইয়াত পাইছি, অ্যাক্সিডেন্ট অবস্থায় পাইছি।